كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. قال ابن عثيمين، Ибн Ӏусайминас аьлла: إذا وفق الإنسان لامرأة صالحة في دينها وعقلها فهذا خير متاع الدنيا. Адамна АллахӀ Дала дика зуда елча, صالحة, дика, шен дин лардеш, في دينها, шен динехь дика йолуш, وعقلها, хьекъална дика йолуш, хьекъал долуш, оьзда зуда. فهذا خير متاع الدنيا. Дуьненан пайда оьцу хӀуманах уггар дика хӀума ду иза цунна нисделларг. لأنها تحفظه في سره وماله وولده. ХӀунда аьлча эцу зудчо и стаг ларвийр ву. И цӀахь воцуш а ларйийр, цуьнан даьхний лардийр ду, цуьнан доьзал ларбийр бу, иза а ларвийр ву. وإذا كانت صالحة في العقل أيضا فإنها تدبر له التدبير الحسن في بيته وفي تربية أولادها. Хьекъал а цунна далахь, динехь, дин девзаш а, дин лелош а йолуш, кхин а хьекъална а тоьлла иза елахь, тӀаккха цо дика Ӏуьналла дар Ӏуьналла дийр ду, цуьнан хӀусамехь а, тӀаккха цуьнан бераш кхиорехь а. إن نظر إليها سرته. Цуьнга и дӀахьаьжчи, то есть шен хӀусамнене, цуьнга и дӀахьаьжчи, самукъа дер ду цунна. وإن غاب عنها حفظته. И цӀахь воцучу хенахь цо ларвийр ву иза. Цо шена тӀедиллинарг лардийр ду цо. وإن وكل إليها لم تخنه. Цхьа хӀума шега векал дича эцу зудчо, ямарт хир яц иза. فهذه المرأة هي خير متاع الدنيا. И зуда, и ю-кха хӀокху дуьненан хӀуманах уггар дика дерг, пайда оьцу хӀуманах дуьненах уггар диканиг иза ю-кха, хьадисехь ма-дарра.